Kaling sun jong kari Nepal ka bakit ikin nyo po arngot kinong lek jing lek kala bethe bat kemding kendiat minit shua ban hiar ringkew. Kane kala jam mendakas singi hapo kara airport jong kari Nepal hakapor no pai singi. Katai kaling sun kabala tiap kum ka Yeti Airlines ANC ATR nyo po ar. Kalami na Kathmandu kabadai kanong ba jong kari Nepal. Siapo kara kabajengai kumba arspa kilometer AA. Wala ka jing bethe jong katai kaling sun kalalong kaba isir kay. Penpan saungut naki kedang lajim da kasai. Hakane ka jingjia basengsi mentaka singi hapo kari Nepal. Hadu shipheungut na kite kilanot kide kibarri. Kata sangut na India, saungut na Rusia, arngut na Korea, iwe na Ireland, iwe na Argentina, iwe na kari France, bat san pulaingut kide kinong Nepal. Ya kapo kara airport late da kajing rapisa na kari China. Bat kadai ka airport ka badang thamai, ka badang suplishan, men khatsan singi men shua. Prime Minister jong kari Nepal Pushpa Kamal Dahal Prachanda, ulapan benai ka jing yambriu besi singi la syai ka singi ka khandriu tarik benai Januari mentau snem rajara pulai. Kum ka jing singi lem ya kite kelanot ki balangat hakane ka jingjia. अलि पछाडि गयो बाबु